Croeso i'r man tawel, ffordd newydd o weddio gyda'n gilydd fel cymuned o eglwysu. Bob wythnos byddwn yn gwrando gyda'n gilydd ar rhan o'r ysgrythur, gan dalu sylw i be mae Duw efalle'n ei ddweud wrthym drwy'r geiriau hyn. Rwy'n eisiau rhoi amser i glywed llais Duw, felly byddwn yn gwrando ar y darlleniad ddwywaith, gan gymryd amser i fyfyrio, meddwl a gweddio. Wedyn byddwn ni'n gweddio dros y byd a drosom ni ein hunan. Mae hon yn ffordd hynafol o ddod i adnabod Duw. Mae'n ymwneud â chymryd amser i glywed ei lais ef yn yr ysgrythurau ac yn y distawrwydd. Gyda'n gilydd rydyn ni'n gobeithio dyfnhau ein ffydd, y cysylltiad rhyngom ni a'n cariad tuag at fyd Duw. Daw darlleniad heddi o Efengyl Matthew, pennod 11, yn darllen adnodau 16 tan 19, gwedyn o adnod 25 hyd ddiwedd y benod. Sut mae disgrifio'r genhedlaeth hon? Mae hi fel plant yn eistedd yn sgwâr y farchnad yn cwyno am ei gilydd fel hyn. Roeddwn ni'n chwarae priodas, ond wnaethoch chi ddim dawnsio. Roeddwn ni'n chwarae angladd, ond wnaethoch chi ddim galaru. Am fod Ioan ddim yn bwyta ac yn yfed fel pawb arall, roedden nhw'n dweud mae yna gythrael ynddo. Ond wedyn dyma fi, mab y dyn yn dod yn bwyta ac yn yfed, a maen nhw'n dweud y bolgi. Meddwyn sy'n diota a stwffio'i hun ydy e. Ffrind i'r twyllwyr sy'n casglu trethu i rifain ac i bechaduriaid eraill. Gallwch nabod doethineb go iawn yn ôl pa mor gyson ydy'r dadleuon. Bryd hynny dyma'r Iesu'n dweud fy nhad ar glwydd y nefoedd ar ddeiar. Diolch i ti am guddio'r pethau yma oddi wrth y bobl sy'n meddwl ei bod nhw mor ddoeth a chlyfar, a'i dangos i rai sy'n agored fel plant bach. Ie fy nhad, dyna sy'n dy blesio di. Mae fy nhad wedi rhoi popeth ym ngofal i. Does neb yn nabod y mab go iawn ond y tad. A does neb yn nabod y tad go iawn ond y mab. A rai hynny mae'r mab wedi dewis ei ddangos iddyn nhw. Dewch ata i, bawb sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm, a rofi orffwys i chi. Dewch gyda mi o dan fy iau, mwyn i chi ddysgu gen i. Dwi'n addfwyn ac yn ostyngedig, a chewch chi orffwys. Mae fy iau i yn gyfforddus a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Every generation blames the one before, and all of their frustrations come beating on your door. Meddai Mike and the Mechanics yn ei can boblogaidd, The Living Years. Mae'n mantra cyfarwydd sy'n cael ei chanu gan bob cenhedlaeth. Roedd pethau'n well bryd hynny. Mae pethau'n waeth nawr. Gall newid fod yn anesmwyth, hyd yn oed yn frawchus, ac mae'n llawer mwy cyfforddus i aros yn y gorffennol. Dwi'n cael fy atgoffa o eiriau arall o nofel L.P. Hartley yn 1953, The Go-Between. Dyma fe'n dweud gwlad estron yw'r gorffennol, maen nhw'n gwneud pethau'n wahanol yna. Mae cyflymder yn newid yn llethol ar hyn o bryd. Mewn technoleg, y cyfryngau, diwylliant, materion byd eang, gwleidyddiaeth gartref ac efallai yn enwedig yn yr eglwys. Anodd adnabod Cymru heddi wrth gymharu â'r genedloedd yn bodoli gan mlynedd yn ôl.
Ac felly, dyn ni'n edrych yn ôl ac yn ffeindio'r gobaith yno. Ond mae Iesu'n dweud bod hynny'n ddibwynt. Mae'n dweud bod pob cenhedlaeth fel plant yn chwarae gemau yn yr awyr agored. Un grŵp yn chwarae yngladdau. Un grŵp yn chwarae priodasau. Dyn ni ddim yn gwybod be dyn ni eisiau. Daeth Ioan fedyddiwr gan ympryddio ac medden nhw fod ganddo gythrel. Daeth Iesu yn hapus i gael ddiod yn gymdeithasol a medden nhw fod ganddo gythrel. Dyn ni'n cael ein anodd i weld ffyrdd Duw, ond i bai bod nhw'n ffitio i mewn i'n fframwaith ni. Newch ni wrando ar y darlleniad unwaith eto. Sut mae disgrifio'r genhedlaeth hon? Mae hi fel plant yn eistedd yn sgwâr y farchnad yn cwyno am ei gilydd fel hyn. Roeddwn ni'n chwarae priodas, ond wnaethoch chi ddim dawnsio. Roeddwn ni'n chwarae angladd, ond wnaethoch chi ddim galaru. Am fod Ioan ddim yn bwyta ac yn yfed fel pawb arall, roedden nhw'n dweud mae yna gythrael ynddo. Ond wedyn dyma fi, mab y dyn yn dod yn bwyta ac yn yfed, a maen nhw'n dweud y bolgi. Meddwyn sy'n diota a stwffio ei hun ydy e. Ffrind i'r twyllwyr sy'n casglu trethu i rifau ac i bechaduriaid eraill. Gallwch nabod doethineb go iawn yn ôl pa mor gyson ydy'r dadleuon. Bryd hynny dyma'r Iesu'n dweud fy nhad arglwydd yn nefoedd ar ddeiar. Diolch i ti am guddio'r pethau yma oddi wrth y bobl sy'n meddwl eu bod nhw mor ddoeth a chlyfar, a'i dangos i rai sy'n agored fel plant bach. Ie fy nhad, dyna sy'n dy blesio di. Mae fy nhad wedi rhoi popeth ym ngofal i. Does neb yn nabod y mab go iawn, ond y tad. A does neb yn nabod y tad go iawn, ond y mab. A rhoi hynny mae'r mab wedi dewis ei ddangos iddyn nhw. Dewch ata i, bawb sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm, a rofi orffwys i chi. Dewch gyda mi o dan fy iau, mwyn i chi ddysgu gen i. Dwi'n addfwyn ac yn ostyngedig, a chewch chi orffwys. Mae fy iau i yn gyfforddus a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Mae Iesu'n dweud, dere. Dere os wyt ti wedi dybwyso i lawr gan feichiau trwmion. Yn enwedig ffordd o fyw grefyddol drwm, gymaint o reolau, cymaint o bryder am sut dwi'n edrych i eraill, wedi fy niflasu cymaint gan bobl eraill, mor bryderus am y dyfodol. Mae'n dweud, dere. Dwi am ddod i'r Iesu, gyda'r beichiau dwi'n cario. Pryderon yn fy nheulu, priodas, partner, plant. Dwi am ddod i'r Iesu yn cudio'r pethau toredig yn fy mywyd. Perthnasau, siomedigaethau, colli ffydd, y cleisiau a'r creithiau o brofiadau poenus yn yr eglwys. Dere, mi roddai orffwys i ti. Gorffwys dwfwn i dy feddwl ath hemosiynau. Gorffwys sy'n adnewyddu ac yn adfer. Gorffwys sydd bob amser yno. Gorffwys yng nghanol dyddiau a nosweithiau prysur. Dere a chlymad y hun wrtho i, meddai Iesu, a gweld pa mor ysgafn ydy hi. Dwi'n gwyddio a caf weld ysgafnder ei fodolaeth ef yn fy mywyd i nawr. Dduw cariadus, dyn ni'n diolch i ti am yr amser hwn yn gilydd.
Wrth i ni weddio gydag ap gweddi.prayer, dyn ni'n cofio am y gymanfa gyffredinol sy'n cael ei chynnal yr wythnos hon ym Mhorthmadog. Achosion newydd sy'n cael ei sefydlu yn Craig Blaenau, Ffynon Llandysil a Chapel y Bont, Pontypridd. Dyn ni'n cofio'r eglwys Presbyteraidd yn India. Dyn ni'n gweddio dros ein gwynedogion a bugeiliaid, gan ddiolch am ei gwynedogaeth dros y blynyddoedd. Dduw a danfonwr, danfon ni. Dduw a ddanfonwyd, tyd gyda ni. Dduw sy'n nerthu'r rhai sy'n mynd, grymusa ni. Mwyn i ni fynd am byth ac i bobman gyda ti, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân.